povu Maubere tomak. Ohin, 11 de setembro 2023, data istóriku ba Fretilin. Iha 1974 to'o até 2023, ohin, 11 de setembro, bandeira Fretilin ninian hasa'e iha nia mastru. Hasoru funu boot ida durante tinan 24 nia laran. Bandeira Fretilin la hatún. Independénsia Timor-Leste ninian hahú iha 1999, bainhira povu tomak hamriik hodi lori pregu ba vota ba independénsia. Fretilin ninia bandeira nanis kedas metin iha ninia mastru, iha nia rin. Hasoru mós dezafius oioin to'o até ohin loron, maibé bandeira Fretilin metin nafatin iha nia rin, besi aas. Fretilin kontinua eziste nafatin. Nia halo istória ida únika ba luta de libertasaun nasionál, luta ba independénsia Timor-Leste nian. 11 de setembro marka pasajen husi ASDT ba Fretilin. Pasajen istórika ida-ne'e mai hatudu katak ASDT reúne timoroan sira balu de'it ne'ebé hanoin, sira fó hanoin ba malu atu buka dalan ba Timor-Leste ninian futuru oinsá, inkluindu independénsia ba Timor-Leste. Pasajen ASDT iha loron ida-ne'e halo com que Fretilin mosu, Fretilin nia bandeira hanesan foin ha'u dehan, harii kedas iha nia rin, i a partir objetivu ida ne'ebé mais klaru, maka independénsia totál ba Timor-Leste nian. I a partir de ida-ne'e duni, mai oin, to'o até agora nafatin, Fretilin maka hakarak duni para atu bele independénsia ida-ne'e, i ohin, 11 de setembro 2023, ha'u mai reafirma fila fali, lori Fretilin nia naran, lori Komité Sentrál Fretilin nia naran, atu reafirma fila fali, dala ida tan ba militantes ou kuadrus Fretilin nian, ba povu Timor-Leste tomak, katak Fretilin sei iha nafatin povu Maubere nia sorin. Fretilin sei halo aliansa nafatin ho povu ida-ne'e atu kontinua luta atu liberta ita-nia povu. Tanba libertasaun da pátria, Fretilin kumpre tiha ona. Ne'e duni, Fretilin nia luta sei nafatin. A luta continua. Viva Fretilin. Obrigadu. Ita hasai tiha máskara mak bele. Bele halo pergunta. Bom, Fretilin halo nia atividades foin daudauk liubá iha loron rua, ne'ebé lideradu husi kamarada Buibera Nurima, ho mós organizasaun juventude Fretilin nian, halo doasaun raan, portantu, ne'e ba ita-nia moras sira, portantu, úniku atividade ida-ne'e maka Fretilin hatudu. Sin, oinsá Fretilin haree mós prosesu dezenvolvimentu desde outubru to'o agora? Como? Oinsá Fretilin haree mós prosesu dezenvolvimentu desde outubru to'o agora? Bom, prosesu dezenvolvimentu Fretilin, tuir husi be Fretilin ninian, katak ita Timor-Leste independente duni, maibé prosesu dezenvolvimentu sei la'o ho difikuldades barak. Ha'u la dehan hakdasak. Maibé ita sei la'o ho difikuldades barak. Desde husi ita-nia própria kapasidade para atu bele hala'o ita-nia atividades. Desde husi be instituisoens sira hotu ninia funsionamentu. Desde husi be programa ho planu be atividades be ba dezenvolvimentu nasionál nian, ita sei la'o ho difikuldades barak. É preciso, portantu, ne'e ita hadi'a difikuldades sira-ne'e hotu, ultrapasa situasaun hirak-ne'e hotu, no sentido de atu bele lori hametin di'ak liután ita-nia Estadu de Direitu Demokrátiku ida-ne'e. Tuir perspetiva Fretilin nian i tuir ha'u pesoalmente, portantu, ninia opiniaun. Sin, Prezidente, foin lalais mós Prezidente Repúblika José Ramos Horta rasik hateten katak atu nomeasaun ba iha embaixadór foun sei inklina mós husi partidu Fretilin rasik, oinsá husi Prezidente partidu sira-ne'e? Bom, o señór Prezidente da Repúblika ninia hanoin, ne'e, maibé ami Fretilin seidauk be seidauk bele simu diretamente buat ruma husi Señór Prezidente da Repúblika, ne'e. Kuandu hasoru malu se Señór Prezidente da Repúblika hatete diretamente mai ami, naturalmente ke ami sei iha liafuan para atu hatete ba Señór Prezidente da Repúblika. Karik hetan konvite ruma husi nonu governu atu nomeia militante ka kuadru husi partidu Fretilin atu apoiu governu ba iha embaixadór rasik, husi partidu Fretilin aseita ka? Tanba ne'e mak ha'u foin hatete ne'e, sin, ami seidauk simu buat ruma husi be Señór Prezidente da Repúblika para ha'u atu bele ko'alia agora. Ami sei hein bainhira maka dehan Señór Prezidente da Repúblika atu bele hato'o pedidu ruma dehan katak ami atu partisipa iha ne'e ka partisipa ida-ne'ebá. I to'o iha altura ida-ne'e ami sei iha liafuan para atu ko'alia. Signifika partidu Fretilin prontu atu apoiu Rúsia? Ha'u la dehan katak prontu ou la prontu. Ha'u dehan katak ami sei be to'o iha tempu maka ami sei ko'alia. Ida-ne'e de'it. Sin, oinsá pozisaun husi Fretilin ne'e, esperansa ba nonu governu? Como? Esperansa husi Fretilin ne'e ba iha nonu governu? Bom, ha'u lakohi ko'alia kona fali ba be ne'e ema nia governu. Mas se já ke ita-boot husu, ha'u hakarak atu hatete de'it. Governu ne'e iha 120 dias. Ne'ebé maka señór Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hatete rasik iha tomada de posse, mezmu antes de tomada de posse nia ko'alia. Portantu, iha 120 dias ne'e, prontu, iha programa ida ke estabelese tiha ona, ita hotu hein sá rezultadu maka depois maka atu bele fó. I depois em seguida, ne'e tuirmai, entaun iha planu ho programa ida ne'ebé maka hanesan be liu ona iha Parlamentu Nasionál. Hanesan mós orsamentu retifikativu ne'ebé maka liu ona. Ami hein, ne'e ita hotu hein, para depois governu ida-ne'e bele iha kapasidade para atu bele ezekuta orsamentu ida-ne'e, ne'e ho di'ak, i atu bele hetan retornu di'ak husi orsamentu retifikativu ne'ebé maka aprova ona. Ita hotu hein.